أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцуш дара эцу Вакъиат аьлла хила долуш долу суратах лаьцна. Ва тӀаьххьара долуш долу аяташ дийцира. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون аьлла. Аьтту агӀон дай муьлш бу хаьий хьуна, аьрру агӀон дай муьлш бу хаьий хьуна, бохуш сийлахьчу АллахӀ Дала, иштта ас-сабикъунаш уьш муьлш бу хаьий хьуна аьлла. وكنتم أزواجا ثلاثة бохучу тӀера охьадогӀуш дара вай къамел, къематдийнахь шу кхаа тобане хир ду аьлла. Адам АллахӀ Дала дуьнен чу мел даийтина хила, кхоьллина хила долуш долу адам ша дерриге а, иза къематдийнахь кхаа декъе хир ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Аьтту агӀон шен тептар хьаделла ши, аьрру агӀон шен тептар хьаделла ши, букъ йолу шен тептар хьаделла ши, и ши тоба ю, кхоалгӀа гуттар а чӀогӀа АллахӀ Дела реза вина хила болуш болнаш, ас-сабикъунаш бу-кх, сийлахьчу АллахӀ Дала царах дойла вай. واعلم أن في يوم القيامة هناك الكتاب الذي يتلقاه الناجون بيدهم اليمنى. Цундела вай теша дезаш, вай шигахь цхьа а шеко йоцуш, шеко хила йиш йоцуш боху бу иза, кхана догӀучу къематдийнахь вайга а тептар хьалуг хилар. ХӀунда аьлча Къуръан чохь дуккха а аяташ даьхкина, эцу кеппара пайхамар хьадисашкахь дуккха а даьхкина, шигахь шеко хила а йиш йоцуш боху бу и тептар вай кховдорг хилар. Кхана догӀучу къематдийнахь оцу АллахӀ Дала кӀелхьара, жоьжахатин кӀелхьара баьхна ялсаман охӀлан хила болуш болчарна, цаьрга кховдор ду-кх, бӀе агӀор шайн тептар дӀакховдор ду цаьрга. والذين أسرفوا على أنفسهم, амма шайн догӀмашна зе дина хила болуш болнаш дуьнен чохь, Къуръан, суннат, Делан дин Ӏаддитина, АллахӀ Дела вицвина, шайн ма-тов лела а лелла хила болуш болнаш, керстанал динарш, мунафикъинаш, куффараш, ша берш, цара шайн тептар шайн хьарца куьйга хьаоьцур ду, букъ тӀехула хьаоьцур ду, и муха хир ду, элира вай. فهل في هذا الكتاب جميع أعمالنا حسنات وسيئات؟ Цундела хаттар ду-кх, оцу тептар чохь вай дина хила долуш долу ша дерриге, кегий, даккхий, массо а къинош хир дуй те эцу чохь аьлла, оцунна жоьпаш лур ду, элира вай. فكتاب الأعمال الذي يتلقاه العبد يوم القيامة. Оцу лайно кхана догӀучу къематдийнахь ша хьаоьцун хила долуш долу и тептар, قد سطرت جميع أعمال العباد. Оцу лайне ша мел долуш долу Ӏибадат эттехь дӀаязйина хир ду-кх, صغيرها وكبيرها. Жимий, доккхий ша дерриге эттехь хир долуш ду-кх. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, и тептар дуьйцучу хенахь: لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. И тептаро я жимий, я доккхий цхьа а къа дуьтур ма дац, шена чохь сацийна а бен, шена чохь дӀаязйина а бен. فالذي تلقى الكتاب بيمينه. ТӀаккха шен бӀе агӀо шен тептар хьаделла хила волуш волниг. فهل تبقى الذنوب مسجلة في الكتاب؟ ТӀаккха цуьнан тептар тӀехь дӀаязйина хир ду те и къинош? Цо тоба а дина, АллахӀ Деле доггах велха а вилхина, АллахӀ Далла хьалха хьеста а велла, АллахӀ Деле шен гечдар дехна, цул тӀаьхьа ша дина хила долуш долу тоба догӀа а ца деш, ша валлалц шен тоба лардина хила волуш волчунна, цуьнан тептар тӀехь хир дуй те цо тоба дина хила, шех тоба дина хила долуш долу къинош аьлла, хаттар даьлчи, цуьнан жоп лур ду вай. ومن كان عمل ذنبا, милла валахь, латта букъ тӀехь къинош дина, ша къинош дина, ثم تاب منه, цул тӀаьхьа хьакъ ма-дду тоба ди-кх цо. Баккъала дохко велла иза, цул тӀаьхьа шен тоба догӀа а ца ди цо, цул тӀаьхьа даиманна а ша валлалц эцу къах Деле гечдар доьхуш ву иза. فإنه يرى في كتابه ذنبه وتوبته التي محت أثر ذلك الذنب. Кхана догӀучу къематдийнахь шен тептар хьаделлина, тӀехьаьжчу хенахь, ша латийна хила долуш долу къа дӀа а дайина, цуьнан меттана цо дина хила долуш долу тоба карор ду-кх цунна. Я цуьнан меттана ша и къа дина хиларра иза дӀадайина гур ду цунна, цуьнан меттана кхин дика Ӏибадат язйина хир ду цунна. إن الحسنات يذهبن السيئات, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ахь дина хила долуш долу дика белхаш, Далла Ӏибадаташ дар, сагӀанаш далар, бусалбачу нахаца дика хилар, накъостал деш хилар, иштта ахь деш хила долуш, массо а Дела реза волуш хила долуш долу дика белхаш, Цара цул хьалха хьоьгара диллина хила долуш долу гӀомаш а дӀадоху аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела къа ца долуш а, ледарло ца йолуш цхьа а вац вайх, муххале а хӀокху фитне замане эгна а ду вай. Цундела хӀун дан деза вай аьлча, шегара къинош диллинехь тоба дан деза, кхуьнан къанвеллачохь, воккха хиллачу хенахь, я хьо цхьана балхара дӀа а ваьлла, хьо цхьана говре охьавоьссинчу хенахь бохуш, хьо тоба дийр ду бохуш, дӀатоьттуш лелахь, амма иза юккъехь хьо валар дагӀахь, тӀаккха ма и къа деш волуш валар кхул санна. Амма тоба маца дан деза? ХӀинццехь дан деза тоба. ХӀинццехь АллахӀ Деле гечдар а дехна, хьайгахь Дела реза воцурш хьайгахь далахь, хӀинцца тоба а дина, тӀе тӀадам била беза, тӀаккха АллахӀ Дала хьоьгара тоба къобалдийр ду-кх. Амма хьайн даг чу цхьа хӀума хьулдина, эццахь кхаьччу хенахь, эццахь и дӀадаьллачу хенахь, эццехь сан бох чекх ма баьллинехь бохуш, хьо даг чу и хьулдина, эццехь и тоба дӀаийзош валахь, эццахь хьан даг чохь йолуш йолу ойла гуш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Герга ду АллахӀ Дела хьан боьха ойла, хьайн ойла вон хилар бахьана долуш оьгӀаз а вахана хьоьга тоба ца дайта. Цундела, хӀай бусалба вежарий, АллахӀ Дела вайн дегнаш чу хьоьжуш ву, цундела эцу чохь а АллахӀ Дела реза воцу, там боцу хӀума вайн карадайта ца деза-кх. Къайладер дац АллахӀ Делах цхьа а хӀума. واطلاع العباد على ما قدموه يكون بإعطائهم صحائف أعمالهم. Цундела, аса кхана догӀучу къематдийнахь ахь летийна хила долуш къинош, диканаш, вонаш, массо а ма, вайн муха гучудер ду аьлча, вайн тептарш вайна хьадаларций, вай и тептарш дешарций а, бакъдолуш везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна тӀехӀиттийна, хӀоранне а и малайкаш тӀехӀиттийна ду вайна, шиъ малик тӀехӀоттийна ду-кх вайна. يسجلان عليه صالح أعماله وطالحها. Оцу шина малико хӀоранне тӀаьхьадаьккхина АллахӀ Дала шиъ малик ду вайна. Ма доккха хӀума ду, хӀай бусалба вежарий, муха лелар ду вай мух-муха? ХӀоранне тӀаьхьахӀоттийна шиъ малик ду-кх вайна. Оцу хӀоранне тӀаьхьахӀоттийна шиъ малик ду вайна, оцу цхьана малико, хӀо агӀо бӀе долуш долуш малайкаш, малико хьан диканаш дӀаяздеш ду, хьан тептар шина декъе декъа а декъа, цхьа агӀо, цхьа агӀо, вукху агӀор долуш долчо хьан вонаш дӀаяздеш ду. Оцу АллахӀ Дала вай дуьнен чу а девлла, вай 13-ра довлий, 15-ра довлийла, вай хилчхьанний, ахкамаш вайн тӀе эгчхьанний дуьйна, и малайкаш вайна тӀехь болх беш ду-кх. ХӀоранне тӀехь цхьа а юкъара ваьккхина вац сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, ша къинош леточу хенахь, хаа деза-кх цуьнан, дӀаяздеш дуй. И кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала и тептар шена хьалха дӀа а делла, шега хьадоьшуьйтур ду, яха а деза цунах. Цундела Ӏеламчу наха ву аьлла, Дела вевзаш хила болуш болчу наха ву аьлла, хьайн книги автор хьо ву аьлла. Вай вешан яздойш ду-кх иза. Вай дика Ӏамалш дахь, вай АллахӀ Дела хьехавахь, вай зикарш дахь, вай астагӀфируллахӀ бахахь, вай ла илахӀа иллаллахӀ бахахь, вай салаваташ дахкахь, вай Къуръан дешахь, вай сагӀанаш лахь, вай ламазаш дахь, вай маьждиге лелахь, вай хьаьжцӀа гӀахь, вай марханаш кхабахь, ша дерриге и карор ду вайна тӀехь. Цхьа дицделла, жимма хӀума дицделла дуьсур дац цу тӀехь. Я галдаьлла и малико шозза а яздор дац иза, я галдаьлла вукху агӀор яздор дац цаьршимма, оццул чӀогӀа АллахӀ Дала тӀехӀоттийна шиъ малик ду и шиъ. Оцу кеппара, бусалба вежарий, нагахь санна вай дан, вай матте дола ца дахь, вай вайн хет-хеттарг дийцахь, вай вайн хез-хезнарг дийцахь, вай хуу дуьйцуш болчаьрга ла дегӀахь, вай гӀийбаташ ца дитахь, и гӀийбаташ дахь, мотт-эладита леладахь, нахана тӀехь сихонца хац хӀинца ма кхоллара, сихонца нахана тӀехь цӀе а кхоллахь, и ша дерриге кхана долуш къематдийнахь вай инзаре чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀуьттур долуш, вай тептар тӀехь хир долуш ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, и тептар цӀанда а, и бех ца деш а, хаза цӀенна а чекхдаккха иза хьалдуза. فإذا كان يوم القيامة أعطي العبد كتابه وقيل له: اقرأ كتابك. Кхана догӀуш къематдийнахь вай хӀоранне а шен тептар хьаделла сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду-кх: اقرأ كتابك, хӀинца хьадеша хьайн тептар аьлла. ХӀоранге шен тептар хьаделла, اقرأ كتابك, хьадеша хьайн тептар эр долуш ду-кх вайга. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون: يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. والله بالله تالله. ХӀара Икъбал Кахвангахь долуш долу, хӀара со цхьа аят тоьуш ма ду вайна. Кхин дукха хьехам сан бичи а. Ма чулацам болуш ду аша. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, хӀоранне шен тептар дӀалур ду ша кхана догӀуш къематдийнахь. И тептарш хӀоранне шай-шайга дӀаделлачу хенахь, И тептар цара хьан диллинчу хенахь, дуьнен чохь къа дина хила болуш болу нах хьуна гур бу хьуна эцу къематденахь, Ӏадийна. Эцу чохь долуш долчу хӀуманах дукха цецбевлла, оццул шаьш къайлаха дина хила долуш долу къинош, оццул къайлаха шаьш дийцина хила долуш долу харц къамелаш, харц тоьшаллаш, маттаца летийна хила долуш долу къинош, куьйгаца йина хила йолуш йолу ямартонаш, дегӀан меженца лелийна хила долуш долу хьанам долуш долу ша дерриге эцу чохь карийначу хенахь, хьадабина цара эр ду-кх: «يا ويلتنا», тхан дакъаза довлар аьлла, ма дакъаза девлла-кх тхо. Ма юьхьӀаьржа хӀиттира тхо, эр ду-кх цара. «ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Ма тамашийна ду кхара тептар. Ма чӀогӀа ду кхара тептар, о тептарна дерг хӀун ду те? Я жима а, я доккха а, цхьа а хӀума диц ца далийна тӀе кхо. Ша дерриге шен чохь хьалаьцна кхо. Ша дерриге а кхо чохь ду-кх, эр ду-кх цара. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «ووجدوا ما عملوا حاضرا». ХӀоранна а ша динарг шена хьалха хир ду боху кхана долуш къематденахь. Цхьаммо хьуна тӀехь кхин тешалла дан а ца оьшу. Ахь эхь хьайна яздайтина хила долуш долу хьайн тептар ву а хьуна тӀехь тешалла дийр ду. Ахь дуьнен чохь лелийнарг дика лелийнехь дика а, боьхалла еллехь хьан ерг боьхалла ша ерг хьуна хьалха хир ю боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «ولا يظلم ربك أحدا». Ша цхьанне зулам деш вац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, чулацам инзаре боккха болуш аят ду иза, вай чӀогӀа кхера дезаш аят ду иза. Хьо ваха а вахана, хьо нахана бӀаьрера дӀа а ваьлла, хьо цхьана ваха а вахана, хьо къинош лето вахана, АллахӀ Дела Ӏуьналлех цхьана метте хьо вер волуш вац хьуна. АллахӀ Дела хьуна тӀехьоьжуш Ӏаш ву хьуна, аса нахах эхь хеттина, нехан бӀаьрера дӀа а ваьлла, АллахӀ Далла хьо гуш вуй хуушехь, и АллахӀ Дела хьайна тӀехьоьжуш вуй хуушехь, нах эхь хетта, нахе хьайн Ӏоттар сайга гучаре а ваьлла, Делах эхь ца хетта, Делах кхера а ца кхерра, нагахь санна хьо къинош летош валахь, хьуна дӀахаалахьний, АллахӀ Делаца гӀиллакхехь ца хилла хьо, АллахӀ Делаца там боцуш хилла хьо, АллахӀ Делах эхь-бехк ца хилла хьан, сийлахь волу АллахӀ Дела ойла муха хир, АллахӀ Дела хьоьца муха хир ву, тӀаккха моццул оьгӀазвахна хир ву иза. Ӏуьй санна долуш долу халкъах къайлавелла хьо, хьо кхоьллина, хьо жима волчу хенахь хьо хӀумма йоцчу хӀуманах кхолла а кхоьллина, хьуна рицкъ хьуна кхача а латтош, хьо ненан кийрахь латта а вина, цул тӀаьхьа хьо дуьнен чу а валийтина, хьуна цӀе а тиллина, хьуна могушалла елла, хьуна бӀаьрса а делла, хьуна когаш, кийгаш а делла, хьуна мотт белла, хьуна хазар а делла, хьо АллахӀ Дала кхиа а вина, хаза хьо къонах а вина, хьо дӀахӀоттийчи, эцу АллахӀ Делаца ма чӀогӀа там боцуш ду-кх эцу АллахӀ Далла Ӏеса хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай иштта белхашха. فهل يطلع أحد على كتاب غيره أو لا؟ Юха цхьа хаттар ду-кх. Хьан тептар ду, эс тептар дуьнен чохь, масалан, вай мел дина хила долуш долу, э тептар тӀе дӀаяздеш хилчи цхьамма, и нахана галор дацара-кх вайна. Ткъа кхана долчу къематдийнахь хьан тептар цхьанне гур дуй те, цхьа а хьан тептар чу хьажа гӀертар вуй те, я цхьанне хьажа аьтто хир буй те, аьлчи, فإن الأمر أكبر من أن يشتغل الإنسان بغيره أو يفكر في شأنه. И къематде бох муха бох бу аьлчи, эс денахь хьан тептарица бала болуш цхьа а хир вац-кх. Хьоьца бала болуш цхьа а хир вац эс къематдийнахь. ХӀора а вагийна хир ву эс денахь, хӀора а кхеравелла хир ву эс денахь, хӀора а хьадийна хир ву вай, бусалба вежарий. Цундела цхьанне доцу цуьнан тептар тӀехь тахана дуьнен чохь-м хьовса гӀертар ду вай, эцна хӀун даьлла те, эцна хӀун ду те хьовса гӀертам бара вай, амма эхартахь эс хьолехь хир вац вайх цхьа а. ХӀора а кхеравелла хир ву-кх, шех хӀун хир ду те. Шех хӀун хир ду те, ша жоьжахатен чу вохуьйту те хӀинца АллахӀ Дала, я къинхетам бина ялсаманен чу вохуьйту те бохуш, хӀора а хьадийна хир ву, цундела цхьа а кхечун тептар чу хьежа гӀертар вац эс къематдийнахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ма-аллара: «لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه». Эс къематдийнахь хӀора а шен дегӀаца, кхин цхьана а хӀуманца бала боцуш, шен дегӀ кӀелхьардер дац те бохуш, бӀаьрзавелла хир ву иза. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху: «يا رسول الله», аьлла, вайн элчанга хаттар динера цо, صلى الله عليه وسلم: «هل يذكر الحبيب حبيبه يوم القيامة؟» Кхана долчу къематдийнахь шена дукха везаш волниг, хьуна дукха везаш хила волуш волниг дагавогӀур ву эс къематдийнахь аьлла. Вайн элчано элира, صلى الله عليه وسلم: «أما عند ثلاث فلا». Кхаа меттехь-м вогӀур вац аьлла. Цхьана кхаа меттехь цхьа а цхьанне вовшех дагавогӀур вац, я нанна, я шен доьзал, я доьзалхочун, я нена, да, цхьа а вовшех, эцу кхаа меттигехь дагавогӀуш хир вац, Ӏадийна хир бу берриге аьлла. ХӀун меттиг шу и, ша бусалба вежарий? Хьалхарниг: «عند الميزان». Вай дийца а дуьйцур ду, иншааллахӀ, цунах лаьцна, вай дикий гӀонаш а дустуш а, терза хӀоттор долуш ду иза къематдийнахь. ХӀора ахь дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатий, цуьнан шен мохь хир бу АллахӀ Далла гергахь. И мохь, масалан, сагӀа далар хуьлуьйту вай иза, масалан, цхьа шай сагӀа дали цо. Цуьнан шен-шен мохь хир бу. Хьан нийяте хьаьжна хир бу цуьнан мохь. Нагахь санна хьан нийят гуттар а чӀогӀа АллахӀ Дела реза вархьама, эцу АллахӀ Дела реза вархьама нийят долуш нагахь санна ахь шай деллехь, эцу эхартахь и мизан терзан тӀехь чӀогӀа мохь хир бу цуьнан. Амма ахь деши лам беллехь, нагахь санна рияъан ахь беллехь, деши лам мел дукха даьхни ахь деллехь, нагахь санна Дела реза вархьама доцуш, иштта нахаца со дика ву, схьа ву аьлла дац те аьлла, нагахь эцу нийят деллехь, цуьнан цхьа а мах хир бац аьлла. Цундела, бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь вай тептарш тӀехь вай мел ду Ӏамал хиларел совнаха, АллахӀ Дала вай динарг дикий гӀо узуш а, терза хӀоттор долуш ду-кх вайна. АллахӀ Дала дикачу агӀо терза дазделлачарах дойла вай, бусалба вежарий. Хьалхара меттиг и терза хӀоттийначу хенахь, хӀоранний шен дикий Ӏамал, гӀо Ӏамал юстучу хенахь, эцу хьолехь а, эцу меттигехь а цхьанний цхьа а дагавогӀур вац-кх. Я нана, я да, я шен доьзал, я шен йиша, я ваша, цхьа а дагавогӀур вац цунна эццехь а, са ийзор долуш ду вай, бусалба вежарий, эццехь а. Иштта хьаийзор ду вай са, хӀунда аьлча иза муьлхха агӀо езало ца хаьа дела вайна. «حتى يعلم أيثقل أم يخف». Эццехь а шен дика агӀо езало а, ца езало хаалц цхьа а дагавогӀур вац цунна. Хьалхара меттиг ю. ШолгӀаниг: «وعند تطاير الكتب، فإما يؤتى بيمينه أو شماله». ШолгӀа меттиг хӀун ю аьлча, и тептарш хӀоранний а дӀалучу хенахь, и шен тептар шена тӀедохьучу хенахь, шен бӀаьрга кӀига хьакховдадо те, я букъа тӀехула хьакховдадо те бохуш, эцу меттигехь а хӀора ву вайх Ӏадина хир волуш ву, мича агӀор, муьлхачу агӀор вайн хьало ца хууш. Эццехь цхьа а вовшах дагавогӀур вац вайна. КхоалгӀа меттиг: «وحين يخرج العنق من النار», жоьжахатенна, иштта, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь дийца а дийцина иза, шен коьрта а болуш, дегӀа лаг долуш, жоьжахате, иштта арагӀоьртур ю, шена чу богӀун болуш болчарна тӀех оьгӀазъяхна йолуш аьлла. Эццехь а жоьжахате иштта гучуяьллачу хенахь, эцу хенахь а вовшах цхьанний дагавогӀур вац. Эцу кхаа меттехь а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоранний а хӀора вицлур ву аьлла-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала эцу халонашах хьалхадохийла вай, бусалба вежарий. Вайна хӀоранний гур йолуш, вай хӀора а эцци дӀа а хӀиттина хир долуш меттиг ю-кх иза. وقد أخبر الله تعالى. Иштта сийлахьчу АллахӀ Дала шен тептар Къуръан чохь билгалдаьккхина вайна, шен бӀаьрга агӀо шен кӀига тептар хьаделла хила волуш волниг, цо шен тептар хьа а делла, эцу тӀехь шен дика Ӏамалш карийна, цу чохь хӀокхунна гаргахь йиллина хила йолуш ледарлонаш АллахӀ Дала дӀаяйина а йолуш, шен тептар цӀена карийначу хенахь, шен бӀаьрга агӀор хьаделла а хилча, аккха мохь беттар бу цо боху, сийлахьчу АллахӀ Дала, цо беттам болуш болу мохь, эцу Къуръан чохь хьабалийна-кх вайна. Цо эр ду-кх: «هاؤم اقرءوا كتابيه», хӀа? Хьадуьйла, хьовса сан тептаре бохур ду-кх эцу къематдийнахь, хӀа? Хьовса. Хьовса, АллахӀ Дала кӀелхьарваьккхина ша, АллахӀ Дала декъалвина ша, шен тептаре хьовса бохуш, иштта самукъадер ду сайн, масалан, дуьнен чохь. Вай цхьа университет йоккхучу хенахь хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, хьо чекхваьлла аьлла, хьайн оценкаш хьаехча, хазахетта массарна а муха гойтур яра вай, а эхартахь муха хир ду аьлла хеташ иза. Дуьнен чохь хьан дуьне дара. И ца яьккхича, юха шера йоккхур яра цо, и ца яьккхича, кхечахьа доьшур ду цо. Амма эхартахь, эццахь хьо кӀелхьара ца ваьллачул тӀаьхьа, жоьжахатен чу воьдуш хилча, цигахь долу хьал муха хир ду, бусалба вежарий? Эццахь и шен тептар шена хьаделча, эцу чохь шен дика Ӏамалш карийча, шен бӀаьрга хьаделча хазахетта мохь беттар болуш бу-кх, хӀа, хьадоьшу шен тептар бохуш. «ومن يؤتى كتابه بشماله من وراء ظهره», амма шен аро агӀо, шен букъа тӀехьа шен тептар хьаделларг мила валахь а, «فإنه يكون على ضد من ذلك», и нийса бӀостанехьа хир ду цуьнан хьал. «فإنه يدعو ثبورا», АллахӀ Дала Къуръан чу хьадалийна цо эн дерг, цо а дакъазаваларе, хӀаллакьхиларе кхойкхур ду цо а, «ويصلى سعيرا», жоьжахатен чу гӀур ву-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатенах хьалхадохийла вай. «وهل يذكر الإنسان ذنوبه وهو في الجنة؟» Ялсаманен чу ваха иза. Эцу ялсаманен чу ваханчу хенахь ша дуьнен чохь летина хила долуш долу къинош гур дуй цунна? АллахӀ Дала къинхетам бина, гечдина ялсаманен чу вахча, дуьнен чохь шегара дийлина хила долуш долу къинош, уьш дагадогӀур дуй те цунна аьлча, цхьадолу къинош дага а догӀур ду цунна, делахь а. И ялсамане чу вахана ваьлла, оцу ялсамане чохь цхьа а гӀайгӀане хилар дац, кӀадвалар дац, хьуна цкъа а чам бовш хӀума хир дац цу чохь, хьо гӀайгӀане веш хӀума хир дац цу чохь. Цундела эццу хенахь, оцу ялсамане чу ваханчу хенахь, дуьнен чохь ахь латийна хила долуш цхьадолу къинош хьуна дагадарх, цо хьо гӀайгӀане вийр вац. Амма жоьжахатен чу бахана хила болуш болчарна, царна шаьш дуьнен чохь летийна хила долуш долу къинош ша дерриш а цхьа а диц ца луш дагадогӀур ду, ялсаманчу баханчарна цхьа дерш дагадогӀур ду, делахь а, и дагадаьккхинера аьлла, царна цхьа а новкъа хьовзам хир бац. Амма ялсаманен чу бахана хила болуш болнаш, царна дуьнен чохь шаьш лелийна хила долуш долу белхаш, шаьш дина хила долуш долу Ӏибадаташ, шаьш дина хила долуш долу тахӀаджудаш, шаьш гӀазоташ динехь шаьш дина хила долуш долу гӀазоташ, шаьш дина хила долуш долу доӀанаш, уьш шаьш дуьнен чохь лелийна хила болуш болу дика белхаш, уьш дагабогӀур буй аьлчи, бакъдолуш, уьш дага а богӀур бу царна, уьш гӀовшаха, кхин шайна охьа а хевшина гӀовшах зияраташ деш, уьш тӀегулбелла болчу хенахь, дуьнен чохь шаьш лелийна хила долуш долу белхаш дийца а дуьйцуш, бела а боьлуш, сагӀа кхуьйруш, Ӏийр болуш бу ялсаманчу бахана хила болуш болнаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцарах дойла вай, бусалба вежарий. Дала боху Къуръан чохь церан хьал дуьйцуш: «Къалу», эцу ялсаманен чу баханчара эр ду тӀаккха: «Инна кунна къаблу фи ахӀлина мушфикъин». Айхьа дуьнен чохь тхаьш долчу хенахь АллахӀ Делах кхоьруш дара-кх вай. «Фаманна Аллаху Ӏалайна». Шех кхерар бахьана долуш, шен дозанаш лардар бахьана долуш сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дика болх би-кх вайна. ХӀара дика болх би-кх вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала, кху ялсамане чу дахийти вай, жоьжахатен кӀелхьардехи вай, «ва вакъана Ӏазабас самум», чӀогӀа хила долуш долу Ӏазаб долуш йолу эцу жоьжахатен хьалха а дехи вай, эр ду-кх цара. «Инна кунна мин къаблу надӀуху», ва дуьнен чу долчу хенахь аса АллахӀ Деле кхайкхара вай, эцу АллахӀ Деле дехара вай, цуьнан хаза Ӏибадаташ дора вай, «иннаху хувал баррур рахьим», баккъала ма дика ву АллахӀ Дела, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела бохуш, и ялсаманен чохь болуш болнаш, уьш гулбелла, цхьаьна хевшина хьечу хенахь, цара гӀовшах дийца а дуьйцуш, тӀаккха эцунах марзо а оьцуш, иштта хир болуш бу уьш, сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу хьоле догӀийла вай, эцу меттиге догӀийла вай. «Явма ятазаккарул инсану ма саӀа», иштта ду иза аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша дуьнен чохь лелийна хила долуш долу хӀума дагаоьхург дан де ду иза аьлла. Жоьжахатен чу бахана хила болуш болчарна шаьш летийна хила долуш долу къинош, иза уьш царна чӀогӀа дагахь хир ду уьш, уьш дага а оьхуш, кхин чӀогӀа гӀайгӀане хир бу уьш, кхин дакъазаллехь са а буьйлур бу уьш. Масалан, сийлахь волчу АллахӀ Дала церан хьал дуьйцучу хенахь: «Ма салакакум фи сакъар», жоьжахатен чу бахана хила болуш болчаьрга мохь тухур бу ялсаманен чу болуш болчара. Шу жоьжахатен чу далийнарг хӀун ду? Аьллачу хенахь, жоьжахатен чохь болчара мохь тухур бу-кх: «Къалу лам наку минал мусаллин». Шаьш дацара дуьнен чохь долчу хенахь ламазаш деш, хӀай бусалба вежарий. Мел нах бу вай ламаз ца деш, мел зударий бу вай ламаз ца деш, хьовсийша. «Лам наку минал мусаллин», тхо ламаз деш дацара, хьалха ламаз хьахийна-кх. Цундела ламаз ца деш волчун, зуда хуьлийла, стаг хуьлийла, бен яц, «Лам наку минал мусаллин» бохур ду-кх цара. Цундела шайн доьзалш, шайн йижарий, вежарий, шайн хӀусамнаной, цара хӀун леладо хьовса дезаш вай декхар ду шуна, бусалба вежарий, хӀунда аьлча ламаз ца деш хила болуш болу нах, царна боккха кхерам бу аьлла Ӏеламчу наха кху аятангахьа. ХӀунда аьлча шу жоьжахатен чу дахкийтинарг хӀун ду аьлча, хьалха хьахийнарг: «Лам наку минал мусаллин», тхо дацара ламаз деш, эр ду-кх цара. Цундела и ламаз кӀезиг болх бац, иза динна, и стаг бусалба хилар кестнан царна юкъахь къастам беш хӀума ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз динтан факъад кафара, кестнал дина цо аьлла. Цундела, бусалба вежарий, иза кхераме хӀума ду, иза ламаз дита йиш йолуш хӀума дац иза. ШолгӀаниг: «Ва лам наку нутӀимул мискин». Уьш шаьш жоьжахатен чу дахкийтина долчу хьалхарниг ламаз ца дора шаьш, ламаз деш дацара шаьш. ШолгӀаниг мискачу нахана юург мерга латтош дацара шаьш, миска нах бузош дацара шаьш. «Ва кунна нахуду маӀал хаидин», галдаьлларг къамелаш деш хила болуш болчу, бусалба дин Ӏиттарш еш, бусалба дин дай, тӀаккха Ӏилма дойуш, Ӏилма дӀахьоьхуш хила болуш болчу нахана Ӏиттарш еш, массо а вон-вон галъелла хила йолуш тобанаш санна, хӀокху доцу къамелаш деш Ӏийра шаьш. «Ва кунна нуказзибу бийомиддин», хӀара къематде иштта хӀуттур ду аьлла, хӀара хьакъ ма ду, бакъ ца дира шаьш, харцдира шаьш, дӀатиттира шаьш шина, «хьатта атанал якъин», оцу хьолехь шаьш долуш, ламазаш деш доцуш, комаьрший боцуш, миска нахана вежарий боцуш, галдаьлла къамелаш деш шаьш оцу хьолехь долуш, шайга валар деара, тӀаккха цул тӀаьхьа иштта жоьжахатен чу даьхкина шаьш аьлла. Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу эхартан кечам бан, хӀунда аьлча цхьа а хӀума оцу эхартахь вай къайладер долуш дац.